tere. Väga vabandanud, meil on täna masin katke, et kahjuks täna vastuvõttu toimu. Õde tegeleb teiega, paneb teile kuu ajakirja, aga... Sa, kõik masinad on rivist väljas! Nad tulevad teile kallale! Lase! Lase! Mul ei ole su küberrünnaku jaoks aega, ma pean haiglase saama. Kõik torstu? Ma olen laps haiglas, ma... Kas te olete sellist pommi ise varem teinud, ära Lipnik? Mida, mis ma pean ise kõike tegema? Pärastatame raadlid sütikud. Sellest tuleb selline pauk, et ta see võib pool linna.